direkt hei am Haus Mesurë geholl, fir déi néideg Servicer ze assuréieren. Mir hunn et esou organiséiert, datt an de Servicer jeeweils een, respektiv zwee Leit um Büro sinn an déi aner da vun doheem aus Teletravail maachen. An dann à tour de rôle, all Woch gëtt et gewiesselt. An am Ufank war den Challenge fir eis, wéi fir all anere Betrib, soen ech, och déi ganz Informatik en place ze setzen. An dat hate mer awer no e puer Deeg dank eise Mataarbechter am Grëff. A mir haten och viru knapps zwou Wochen eisen éischte Gemengerot an der Geschicht vun der Stad Gréiwemaacher iwwer Visioconférence. Ouschteren ass fir Gréiwemaacher eng ganz wichteg Period, well mer fir d'éischt ëmmer op Gréngen Donneschden eise Maacher Maacher Art hunn, wou mer mat lokalen, nationalen an internationale Künstleren zesummeschaffen, hu mer natierlech misste leider ofsoen. An dann eben de Wäimaart, besonnesch dëst Joer de 90. Editioun. Och fir de ganzen Tourismussecteur ass et natierlech eng schwéier Zäit. Ech schwätzen do als President notamment vun der Entente touristique vun der Musel mat eisem Schëff Marie-Astrid, wou mir am Fong wéi all anere Betrib och hu missen zoumaachen, Chômage technique ugefrot hunn. A mir hoffen natierlech, datt mer kënnen esou schnell wéi méiglech mat den néidege Sécuritéitsmoossname erëm kënne fueren. Mir hunn elo mol fir d'éischt déi grouss Chance, datt d'Bréck nach op ass. Ech denken dunn u Kolleegen hei op der Musel, un der Sauer, hei an eiser Géigend, wou eebe verschidde Brécken zou ass, wat schlëmm a wat wierklech dramatesch ass, well eeben hei déi Groussregioun dagdeeglech ganz konkret gelieft gëtt. Et gi Leit, komme Leit aus Däitschland heihinner schaffen, et gi Leit vun hei eriwwer schaffen, et si Familljen, déi, géif ech soen, mat der Musel a mat der Sauer verbonn sinn. Elo si se getrennt. Mir haten déi éischt zwee Deeg war e bësse Chaos mam Trafic hei. Dat geet awer elo vill méi flësseg, wann ech dat esou ka soen. De Proprietär vun der Infrastruktur um Potaschbierg, deen och a Gespréich ass mat engem Spidol, fir datt herno den normale Centre médical, wann ech deen da ka elo esou betitelen, dohinner soll kommen, bereet war, seng Infrastruktur ganz gratis zur Verfügung ze stellen. Bon, dee vu Potaschbierg ass dunn net zeréckgehalen ginn, well mussen Zelter opgeriicht ginn. An du hu mer de Centre culturel zeréckgehal. An dunn ass dat ganz schnell en place gesat ginn. Eis Servicer, eis Gemengeservicer hunn Hand an Hand mat de staatleche Servicer geschafft. An do war eng ganz grouss Solidaritéit och opkomm, fir datt dee Centre de soins avancés konnt op d'Been gesat ginn. Et ass wichteg, datt mer weider zesummenhalen, datt jiddwereen op senger Positioun déi richteg Décisiounen trëfft, fir datt mer aus där Kris hei kënnen erauskommen. Ech hunn et scho e puermol gesot, de Miseler Way of Life ass méi staark wéi de Coronavirus. Bleift gesond!